Maka insya Allah leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala rigau engkana ripassarakki pole ri dosa-dosata. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Jadi syarat kematian bukan orang tua, bukan anak muda, bukan orang sakit, bukan orang sehat. Tetapi aga syaratna riasengnge amate? Kullu nafsin dzaiqatul maut, tungke-tungke makkenyawae pasti narasakang riasengnge amate. Ya. Narekko engka nappase messu muttama ri watakkale, maka pasti merasakan kematian. Sehingga makkedai lecco-lecco adana gurutta, narekko engka tau de'na maelo mate, engka mua tu lalenna. Iyanaritu pajai bawanni mannyawae. Yakko pajani mannyawa, de'na namate iyatu. Nasaba tau mannyawa mi mate. Ya, Bapak Ibu sekalian. Nabitta lagi tau ripojinna Puang Allah Ta'ala mate mato. Ya. Tau de gaga dosana mate mato Nabitta. Dalam riwayat Nabitta disampaikan mate ri umur 63 taung. Disusul sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq kurang lebbi 63 taung. Umar bin Khattab kurang lebbi 63 taung. Utsman bin Affan kurang lebbi 63 taung. Ali bin Abi Thalib kurang lebbi 82 taung. Jadi mappammula Nabitta lettu Utsman mate ri umuru kurang lebbi 63 taung. Jadi iya mettommi tu masyahoro pallawangenna 60 sibawa 70 taung. Jaji narekko engka koe diputoto pada-pada umuru'na sibawa Nabitta, berarti narekko narapini umuru 62 taung, 11 uleng, 28 essona, berarti attajeng-tajenni, duampenni mani iyatu. Tapi mudah-mudahan de to. Tapi aja tametau mate. Nasaba iyatu hakikinna amatengnge, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbukkani babanna, assiruntukenna ataiwe sibawa Puang, Puang iya nasompa bekkalima ri lalenna tassesso siwennie. Niga temmarennu narekko siruntui sibawa Puang Allah Ta'ala. Tetapi iyami parellu metauki, ajakkammeng engkani pajjemputta na de'pa gaga doko pura dipassadia. Na de'pa gaga doko pura dipattepu. Ya. Nasaba iyatu amatengnge, yakko takkappoi de gaga berita, tidak ada pemberitahuan terlebih dahulu, de tu gaga SMS muttama, de tu gaga talipong muttama, makkada macaweni amatengnge, tidak ada. De'na pappada-pada narekko sopiri oto melo jempuki. 1 jam sebelum menjemput mattalipong memenni sopirie. Makkada siap-siap ni. Ya. Tapessu manenni baratta, melona majjempu. Tetapi kematian, narekko pole datang secara tiba-tiba. Makanya, siapapun itu, maka persiapkan diri untuk menghadapi kematian. Ya, aga parellu dipassadia, paccappureng iye. Iya parellu dipassadia mammulang, iyanaritu degaga laing sangadinna sempajang lima wettutta tapadecengi. Nasaba iyanatu amala mammulang naparessa matti malaikat Mungkar wa Nakir ri lalenna kuburu'e. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin disampaikan, narekko mateni rupa tauwe, purani dilemme, dipalisuni paimeng nyawana ri Puang Allah Ta'ala. Nangkalinga mopa seppa-seppa sandala'na pangantarai lisu, engkani dua malaika makarama tappana maloppo saddanna paressai sempajang lima wettunna. Narekko naparessai sempajang lima wettue, namadeceng, aga naseng malaikae padecengini tinromu, melo'pi matu dipatokko tauwe nappa lisu ka tedduko. Tetapi narekko bermasalai sempajanna, maka tentu akan mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Disampaikan dalam Mi'raj, ri wettunna mallalempenni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka nalabeki wawang, pura direppa ulunna makkalepusi, direppa makkalepusi, direppa makkalepusi, direppa makkalepusi. Mappakkoro matteru-teru. Makkutanai Nabitta ko Jibrilu, "Eh Jibril, niga iyaro?" Anrasa-rasappaha. Pura direppa makkalepusi, direppa makkalepusi. Aga naseng Jibrilu, iyanaro akkalebarakenna umma'mu, tau tetta-tettangngi sempajang lima wettunna. Bayangkan, nappai ditetta-tetta sempajang lima wettue, luar biasa ni paccallanna, direppa ulue. Magana kira-kira narekko de'na nassempajang. Aga jase'na reppa'e, peco-peco mani bawang. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Makanya jangan tinggalkan salat lima waktu. Mega apa to makkokkoe kadangkala nacapa sempajang lima wettunna. Tegani massempajang pettu-pettue. Massempajang ko assara, de'si nassempajang ko magaribi. Massempajang ko magaribi, de'si nassempajang ko issai. Magi de' nassempajang issa? Mattengnga manontong sinetron, mattengnga manontong paggolo cakkatinro, de'na pura massempajang. Massempajang ko issai, de'si nassempajang ko subui. Nah, biasa massempajang ko subui, massempajang sobbu toni. Magai, tette 7 mani, tette 8 mani nappa moto, mapperri-perri mala wae jenne, nattama kamarae, nagonci rape pintunna, nappa massempajang. Massempajang subu, massempajang sobbu toni. Nah, Bapak Ibu sekalian, engka to massempajang, sempajang pitu-pitu, la capa. Tega yaseng sempajang pitu-pitu, tappitungngesso nappasi massempajang, sempajang Juma bawang. Asayaki de' to gaga koe. Apali kong kepada-padanna mi ceddi dua mi. Iya. Engka to massempajang tega pa wettu, sempajang alleppereng bawang, tabbekka dua sitaung. Alleppereng pittara sibawa alleppereng karobang. Iya. Engka to massempajang, sempajang tau wettu. Bettuanna massempajang naseng alena, naekia de' nengka nassempajang. Nah, aga ero? Mabiasa tu engka puare makkada, iya massempajakka nasaba uruntu'ni lise'na sempajangnge, naekia temmangkinna tetto, temmangkinna roko, temmangkinna suju. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, bahkan dalam kitab Irsyadul Ibad, narampe anre gurutta, makkada iyatu paccallanna to de'e nassempajang sangat luar biasa. Sampai-sampai anjing itu mendengar. Nasaba iyatu asue tabbukkai parengkalinganna, sehingga nangkalingai paccallanna lise'na kuburu'e. Ri wettunna nangkalinga dicalla lise'na kuburu'e nasaba de' nassempajang, aga nametauna asue, gangkanna conga'ni ri langi'e mabbokka lampe, nasaba mataui. Ri wettunna mabbokka lampe asue, makkadai tomatuatta mabbokka setang, sitongeng-tongenna tannia setang nabokkai. Naekia massikkiri iyatu. Aga lise sikkirina asue ri wettunna mabbokka lampe? Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban. E Puang, sukkuru laddeka mupancaji asuka Puang. Wala taj'alin nas tarkus shalah. Takko de to mupancaji tauka na de nassempajang. Jadi iyanatu sikkirina asue ri wettunna mabbokka lampe ri labu kessoe yarega tengnga bennie. Bapak Ibu sekalian, maka salat ini sangat penting untuk kita lakukan karena ini menjadi kunci keselamatan kita di perjalanan selanjutnya. Ya. Bahkan selain manusia juga memberikan peringatan untuk menunaikan salat. Mabiasaki mangkalinga serra burung hantu. Moni tengnga benni ri yase'na bolae. Tomatoatta riolo kan napudakki makkada, yakko engka serra moni tengnga benni ri ceddena bolae, padecengi rampenna nyawamu. Nasaba engka tu melo nala macawe. Nah, gangkanna moni tongeni serrae, ametauni anana beccu'e. Gangkanna gora lopponi makkada, saliweng langi mola, yakko melokko makkala, ala laloni jolo macuae. Padahal, iyatu serrae narekko moniwi, mapparengngerang iyatu. Aga lise papparengngeranna? Ya ghafilun, qumu wa udzkuru ilallah. E tau takkalupa, pada otokko marengngerang ri Puang Allah Ta'ala, pada otokko massempajang sompai Puammu. Magai naparengngerangiki? Nasaba de nacedde tau matinro wenni de napura massempajang issa. Mabiasa poleki galungnge, mabiasa poleki dare'e, langsungni cemme, langsung toni majjenne massempajang magaribi. Soro-soroni tudang minung-inung kopi, leu-leuni, cakkatinroni, de'na to moto massempajang issa. Mabiasa manontokki sinetron, manontokki televisi, manontokki paggolo, manontokki dandu, cakkatinroki di olona televisi, de' to pura massempajang Isya. Maka burung hantu ikut memberikan peringatan kepada kita, "Ya ghafilun, eh tau takkalupa, pada oto'no massempajang." Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaji narekko moni wissarai naparenggarangiki iyatu, ajakkamma de'pa to pura massempajang Isya. Teddui keluargata, teddui ambo anata, teddui indo anata, teddui wijatta eppota, ajakkamma de'pa napura massempajang. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah narekko tapadecengini sempajang lima wettutta, maka yamanenna amala-amala madeceng laingnge mappammulani malomo dipapole. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itulah yang sempat saya sampaikan. Sebelum saya menutup takziah ini, yang pertama, narekko melo salewangeng atuongetta lino makkotoparo paimeng ahera, maka amalan yang pertama harus kita perbaiki adalah salat lima waktu kita. Kemudian yang kedua, mammuare mancaji paddagaraga ri paddimonrinna almarhum, makkotoparo paimeng mancaji pabbaja laleng ri sesena almarhum ri lalenna kuburu'e, nasaba atudang-tudangetta iye wennie pada kiringengngi paddoangeng. Maka marilah kita bersama-sama mengikhlaskan bacaan surah Al-Fatihah yang kita peruntukkan kepada ale malebbina almarhum Bapak Hadrawi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, kemudian yang ketiga, mudah-mudahan paddimonrinna almarhum, keluarga yang ditinggalkan senantiasa diberikan kesabaran. Insya Allah narekko sabbaraki engka tu anu madeceng pura napassediangki Puang Allah Ta'ala ri wettu mangoloe, nasaba iyatu amatengnge pappada-pada tu laona buana duriangnge, pacoddo-coddo memeng tu oli'na ri saliweng, tetapi engka tu cenning lunra natampu ri lalenna. Kemudian yang keempat, mudah-mudahan atudangetta iye wennie naturu barakkana Puang Allah Ta'ala massolo, massanra ri yamanenna lise bolata, barakkuameng baja sangadie narekko narapi passuketta, namalomo bukkai timunna tauwe pada kiringekki paddoangeng, namaringeng makka ajena lao ri bola attasiangetta, namacenning atinna pada bukkai pintu addampenna lao ri pada idi maneng. Amin ya rabbal alamin. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, mohon maaf karena manusia tidak lepas daripada salah dan khilaf. Sekian dan demikian. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.